Экии, бөгүн бистиң студияның аалчызы Тыва Республиканың күш-ажыл болгаш социал политика сайыдының оралакчызы Чечена Михайловна Түдүп. Экии, Чечена Михайловна. Экии. Ам бо хүннерде күш-ажыл яамызының бирги ээлчегде шиитпирлээр чугула айтырыглары дээрге ам билдингир ындыг хөй ажы-төлдүг өг-бүлелерге ам ындыг пособие, ындыг акшалар болур. Ынчалза-даа оон-даа өске хөй ындыг чугула айтырыглар бар болуп турар. Мооң дугайында тайылбырлап берип көрүңерем. Бо хүнде болза күш-ажыл яамызының улуг чорудуп турар ажылы дээрге, билир силер, хөй өг-бүлелиг, чүгле хөй өг-бүлелиг эвес, кижи бүрүзүнүң, бистиң республиканың кижи бүрүзүнүң, кижиниң амыдыралында айтырыгларын шиитпирлеп чоруур социал яамы-дыр. Ынчап кээрге, хүн бүрүде өг-бүлениң байдалы эки болзун дээштиң, ажы-төлдүң көвей өг-бүлелерниң база эки байдалче эккээр дээштиң, ындыг улуг кол сорулгаларлыг бо яамы. Ынчап кээрде ам хөй деткимчелер-дир бе, төлевилелдер бо хүнде бистерниң федералдыг хоойлунуң, улуг Путинниң, президентиниң даалгазы-биле дээрге ам бо хүнде аажок улуг деткимчени бо хүн бистиң республикада өг-бүлелер ап турар. Ол дээрге дыка улуг деткимчелер, ам силер эки билир силер, 3.7 төлевилели, дыка улуг, база бир улуг төлевилел-дир. 21 муң ажыг өг-бүле ап турар. 3-тен 7 харга-дыр. Ийе, 3-7-ден харга ам. 8-17 дээрге база шак-ла ындыг болгаштың, дөмейлеп каан, чүгле 17 харга чедир, 8-тен 17 харга чедир алыр. База төлевилел-дир, акша-көпээ болза ам көңгүс өртектиг, дөмей, ында шупту ап турар улустар ам билир. Ам элээн нептереңгей калбаа-биле чугаалажы бээр болурувус ам, оон ам өскүс-даа байдалга таварышкан ада-иези-даа болза, кандыг-бир байдал, берге чуртталганың байдалдары-биле, агымы-биле ындыг таварышкан улустарның ажы-төлдүң ам орустап чугаалаар болза, опека-попечительство дээннерни-ле ындыг азырап алган улустарга ындыг база дузаламчы акшалар база бо хүнде көвей. Ооң соонда бир дугаар ажы-төл божуп турар өг-бүлелерге база төлевилел, ажы-төлүн ие азыразын дээштиң база төлевилели эки. Оон ам үш дугаар болгаштың аңгы төрүттүнген өпейлерге база, ада-иелерге база, билир силер ам, бо хүнде дыка хөй төлевилелдерни бистиң республика болза бистиң Россия деңнелинде ап олурар. Ынчангаштың ол дээрге база бистиң ооң мурнунда ажылдап чоруп турган, бо хүнде ажылдап турар улуг чазаавыстың-даа болза деткимчези-дир, ам ону бистиң улустар ам черле кылып билир турар болза эки. Ол айтырыгны чогум черле, бо хүнде социал айтырыг дээрге чеже-даа дүвүренчиг болза, бо хүнде ындыг өг-бүлелерге ындыг деткимче улуг болуп турар. Ынчангаштың чоокта чаа өг-бүлелер-биле-даа ужуражып чугаалажы бергештиң, анаа-даа айтыра бээримге, көдээ чер, суурда болза, ажыл-агый чок черде олурар өг-бүлелер эки мактап чугаалаар чорду. Мен чүве ол ажылым аайы-биле бо-ла ужуражып чугаалажыр-дыр мен, чүге дизе өг-бүлеге бир айда суг болза ам дөрт кижи болза, 60 муң чедир аптар-дыр. Ынчап кээрге, ажыл чок суурга болза, болза-даа эки-дир деп ынчаар чугаалап турар. Шын ажыглап билип турар өг-бүлелерге болза дыка улуг деткимче болган. Ажы-төлүнүң херектиг, бо хүнде эң херектиг чүүлдерин садып ап, аъш-чем, идик-хеп дээштиң, өөрүлгезиниң херекселдери дээштиң, эртежик садып алгаштың, айтырарга белеткенип алган боор-дур улустар. Ындыг боор ам, садыг аймаандан-даа садып аар улустар бар, интернет четкизинден-даа чагыдып ап турар улустар бар-дыр, өртек-үнезин шилип ап турар. Бо үе ындыг эки апарган үе-дир. Ынчангаштың ужуражып чугаалажырга, чон ынчалдыр чугаалаар болуп тур. Ындыг эки-дир деп. Чечен Михайловна, ам чаа, ам 3-тен 7 харга-дыр, оозунда 8-тен 17 харга-дыр. Ам бо акшаларны кандыгыл, чаңгыс өг-бүле ийи ындыг социал пособиени ап болур эргелиг бе азы кандыгыл, ында тускай чурумнуг болур бе? Ам июль 1-ден бистиң Тывада болза, бистиң республикада болза, 0-дан 16-га чедир деп мындыг төлевилел турган. Ол дээрге бир өг-бүлеге 225 акша, 221 акша, оон чаңгыс ада-иеге болза 413 акша төлеп берип турган бис аан. Бо хүнде болза бистиң ам күрүнениң 630 дугаар доктаал бар. Россия федералдыг күрүнеде эде-хере сайгарып көрүңер, бо ап турар акша-көпеекти эде-хере тыртыңар дээн. Ынчап келген түңнелинде бис бо 0,16-га чедир деп турар төлевилелди эде-хере тырткаш, ол именно чүгле бо чүвени алыр улустарны кылдыр кылып каан бис. Бо төлевилелдерни 3,7-ни, 8,17-ни, оон ол опека, попечительство дээн-дир бис, уруг азырап алган улустарны. Ажаап-тежээп, ажаап-тежээп турар улустар, ийе. Ол улустардан-даа шаңналдыг акша-көпеектер бар, ай санында шалың ышкаш ап турар акша-көпеэн болза ап турар. Оон бир дугаар ажы-төлдүг, үш дугаар ажы-төлдүг, төрүттүнген өпей ап турар эде-иелерниң болза бо акшаны албазын. Июль 1-ден. Хоойлу хүлээттинген, республикада бадылап каан, ынчангаштың албайн турар, бо төлевилелдерни албайн турар хамаатылар болза ап болур, артып каан. Ийе. Ынчангаштың ол ам черле акша-көпээ черле санап түңнеп турар чүве болганда, мен ол чүвени база анаа эки деп бодаар чордум, чүге дизе ол улуг түңнүг төлевилелдер, ам бо бичии түңнүг төлевилелдер канчап деңнээр боор. Улустарны дөмей шилип ал дээр, бо улустар улуг түңнүг төлевилелдер шилип аар. Кайы-бирээзин алыр апаар. Кайы-бирээзин алыр улустуң. Ийе. Ынчангаштың ындыг талада эккеп каан. Эки талазын шилип алыр чүве. Ийе. Хөй түңнүгүн. Хөй түңнүг, ийе. Ам бир өг-бүле мындыг болуп турар. 3,7 өг-бүле, 3,7 ап турар ажы-төлү. Хар-назыны дүгжүп турар болза, шуптузун ап турар улустуң эле. Ынчангаштың ол талазы-биле оларда ындыг ойталаашкын-даа чок. Кызыгаарлаашкын чок. Кызыгаарлавайн турар. Ап болур чүвези эргелиг. Оон ажы-төлү 3-тен 17 харга чедир шуптузу бар болза, шупту ол төлевилелдерден ап тур деткимчелер. Шупту же хоойлу-дүрүм ёзугаар чоруп турар. Ийе, ол ам хоойлу-дүрүмде бижип каан ёзугаар кымга-даа ындыг болдунар болза алыр. Ында ам дүрүмнерде албайн баар байдалдар бар болуп турар эле. Ажыл-агый шуут кылбайн турар. Ажыл-агый кылбайн турар ийи-бирээ ажы-төлдүг улустар болза албайн барып болур, чүге дизе ол өг-бүлениң ажылдап албайн турар, орулга чок кижи болза бербес деп туруп, күрүнениң ындыг сорулгазы база бар. Ынчаандыр салдына берген болуп турар. Ол ындыг сорулга бар ам. Хөй, үш ажы-төлден көвей өг-бүлелиг улустар ам хөй өг-бүлелиг деп ажылдавайн-даа турар болза, ындыг ап болур эргелиг деп бижип каан. Ону ам ол эргени база кым-даа хажыдыппайн турар ынчангаштың. Бо хүнде болза, бо чылда болза база апрель 1-ден эгелеп 3,7-ниң, 8,17-ниң алыр хоойлу-дүрүмнерин немей беш улуг немелде киирип каан эле. Ол болза ам улуг аар машиналар, техникаларлыг өг-бүлелерниң машиназы, техниказын база көрүп турар. Ол ойнап ап турар лотерея, вкладтар, облигациялар деп турар акша-көпеек орулгалыг болза, ону база санаар кылып каан. Оон ындыг маломерный судно дээн-дир ам. Улуг эвес хемчээлдиг. Ийе, катерлиг дээн болза, хеми-хамы ындыг катерлиг улустар болза база ол даңзыже кирип турар болуп тур. Ону көрүп турар апарган. Ынчангаштың ам бо хүнде ойталаашкын кызыгаарлаар дээр болза, кызыгаарлаашкыннар кандыг байдалда туруп боор дээр болза, ийи бажыңныг болза. Чер бажыңныг, ийи каът бажыңнар дээзиг, соок суглуг бажыңда чурттап турар болза дээштиң. Ында ам айтып база каан ол эле, чер бажың кижи болза 40 деп квадрат метр деп санап каан бир кижиге, ам каът бажың дээзиг, соок суглуг бажыңда болза 20 квадрат метр бир кижиге дээштиң-даа. Хоойлуда шуптузун бижип каан болуп турар. Ындыг ийиден хөй машина, балгаттыг дээштиң, ындыг-ындыг дүрүмнер бар болуп тур. Шупту ол дүрүмнер ажылдап турар. Ынчангаштың хамааты кижи билдириишкинин киирипкен болза, акша алыр дээш киирипкен болза, бодунуң чеже-даа орулгазын дужааш, шупту байдалдарын өөрүнүп көргештиң, ам ойталап база болур эле, ийи бажыңныг, ийи машиналыг дээн болза, ол ам болдунмас болуп тур. Шимчээр, шимчевес деп көрүнгүлүг болза, ийе, ону база албан санап турар. Бодун боду хандыртынып шыдап баар ындыг кижиге шыдалдыг кижи-дир деп санаар. Ийе, оон акша-көпээ, акша-шалыңы көвүдеп турар болза, чүге дизе ам билир силер, бо хүнде ажылдап турар улустарга МРОТ деп чүве бар аан. Ийе, шалыңның эң-не адаккы хемчээли. Адаккы хемчээли дээрге 14 095-тир ажылдап турар улустарга, ажылдавайн турар улустарга болза 15 292 акша-дыр. Ол акшаның ажа бээр болза, ажа дүжер болза, оон-даа 20 акша ажа бээр болза, силерге ойталап каар турган, болдунмас. Ам өг-бүледе авазы чааскаан ажылдап турар. Ам ол ап турар шалыңы ам эң адаккы хемчээлден ол хире болза. Ап болур. Ону эртпес турар ужурлуг. Чижээлээрге, үш ажы-төлдүг, авазы чааскаан ажылдап турар болза, кижи бүрүзүнге санаар-дыр бе. Ол 14 095 акшаны кижи бүрүзүнге чарыптар. Ол кижиниң ап турар хөй ниити акшазын санааш, кижи бүрүзүнге чарыптар. Ам 10-даа муң, бир кижиге 7 муң акша апаар болза, ол ам санап үндүрерде 75 хуу алыр апаар бе азы 100 хуу алыр бе деп. Ол бо ап турар төлевилелдер ам хууларлыг. Мындыг, бо хүнде 100 хуу дээрге ам 13 000 ажыг акша болуп турар, 13 744 чоор бе. А ол мындыг 75 хуу дээрге ам 10 000 акша-дыр. Оон 50 проценти дээрге ам 50 хуу дээрге 7 000 акша-дыр. Түңнери эки, ынчаш ай санында немелде 100 хуу улустуң акша-көпээниң өг-бүледе кирип турар орулгазындан көргеш санап турар болуп турар. Бир өг-бүле 100 хууну алыр, шупту дөмей болбас деп байдал бар-дыр бе? Ийе. Дүрүмнерге хамаарыштыр. Шупту деңнеп каан ындыг чок, шупту аңгы-аңгы байдал. Аңгы-аңгы, ийе, өг-бүлезинге байдалын көрүп турар. Бир өг-бүле 50 хуу-даа ап болур, бир өг-бүле 75 хуу-даа, бир өг-бүле шуут 100 хууну алыр, чүге дизе байдалы берге бооп турар өг-бүлелер 100 хуу-даа суг санап каан болур. Ындыг боор. Чеченим Халымдыг, чоокта ам Россияның президентизиниң саналы-биле ындыг тускай алдарлыг ада-иелерге, төлептиг ада-иелерге ындыг медальдар, орденнер тыпсыр дугайында ындыг чарлык үнүп турар болгай-ла, маңаа хамаарыштыр. Ийе, ам бо хүн шупту үе ындыг нептереңгей үе шей. Четки ажылдап турар делегейде шупту көрүп, билип турар ам. Бистиң ам улуг чазактың даргазы президентивис ам июнь 1-де аңаа чугаалады чоп. Ада-иеге алдар деп медаль бар. Алдар ада-иеге орден, оон соонда Маадыр ие деп. Маадыр ие, а бо хүнде болза, бистиң болза ада-иеге алдар деп орден алган улустарга ооң мурнунда бистиң республика чонунга 100 000 акша турган төлевилели. Чаңгыс катап төлээр, ол чүвени алыр. А бо хүнде болза Путин дарганың даалгазы июнь 1-ден келген. Ында болза бо хүнде доктаал ам-даа чеже-даа даалганы берген болза, ону ам ажылдап кылыр. Ол дүрүмнерин доктаал ёзугаар кылып көргеш бадырар-ла. Мында кысказы-биле тайылбырлап бээр болза, ону ам кижи бүрүзү өг-бүлези алыры берге-дир. Алдар иеге алдар, ол ада-иеге алдар деп медальды алыр улус болза дөрт ажы-төлдүг улус-тур бе? Төлептиг, ажы-төлүн төлептиг өстүрген, төлептиг дээди эртем чедирген, ада-иези хөй-ниити ажылын кылып чоруур, ол черинде, чүрү-бүрүнде чурттап турар суурунда азы кожуунда азы хоорайда болза ачы-хавыяалыг болур. Ындыг эң ындыг кол байдалдар тодарадып каан ындыг дүрүмнерлиг болуп турар. Ынчаштың бо хүнде кижи бүрүзү долгап айтырып турар, дүвүредип турар ол айтырыг. Бо хүнде болза ол дөрт ажы-төлдүг улустарда 200 000 акша, рубль алыр деп каан, акша алыр деп каан. Дагы ам орден дээрге, ада-иеге алдар деп орден дээрге чеди ажы-төлдүг. Ооң мурнунда бистиң чеди ажы-төлдүг улуска болза, Тываның мурнундан болза, республиканың мурнундан 100 000 акша төлевилел чаңгыс катап берип турган болза, бо хүнде 500 000, дарганың, ол президенттиң даалгазы-биле 500 000, ам база дүрүмнери, негелдези шыңгыы болуп турар. Чүге дээрге ажы-төлү төлептиг, корум-чурумнуг, эртем-билиглиг. Эртем-билиглиг, оон чон мурнунда ада-иези макталдыг, ачы-хавыяалыг, ындыг үлегерлиг өг-бүлелер-дир але. Ийе. Ол үлегерлиг өг-бүлелерге бээр деп шуут ында бижип каан, аажок. Тодаргай бижип каан. Ийе, тодарадып бижип каан. Чаарга чамдык улус база ону чедир билбейн, анаа-ла дөрт ажы-төлдүг бис, чеди ажы-төлдүг бис дээштиң билдириишкинге кирип, долгап айтырып туруп берген чоп. Ол болза-даа хөй телефонный айтырыглар кээп турар. Ийе. Яамыда-даа болза, анаа четкиде-даа болза, менче-даа бижип турар, шупту улустар бижип турар ол айтырыгны. Ам дөрт ажы-төлдүг улустар дептерге, кижи бүрүзү дөмей кирбес-тир. Оон ону бээрде, ам бистиң чазак мурнунга олургаш, ындыг комиссия турар. Ажылчын бөлүк турар. Ону өөренип көөр аан. Ол дужаапкан келген, көргеш, тус черниң ам эрге-чагыргазы ол кижиге тускай чүве бээр. Бо улустар ол черге дүгжүп турар. Бо өг-бүлеге берип болур дээштиң. Хамык документилерин чыггаш, бисче чорудуптарга, бис улаштыр бээр чазакка улуг ындыг ажылчын бөлүк олургаш, хынап көргеш, ийе, бо ылап дүгжүп турар кижи-дир дээштиң, ынчан шиитпир үнүп бээрге, ам ап болур. Бо хүнде болза ол айтырыг амдыызында ам-даа бис, чугаалаар болза, шуптузу манап турар бис. Доктаал бадып кээри, корум-чурумун тургузуп каан, дүрүмнерин бижип каан чедип кээрге, ам көөр бис ол айтырыгны. Ам ие дээн-дир аан, маадыр иеге болза, бо хүнде 1 миллион акша деп турар. Ол айтырыг ам бо хүн болза республикада 20 ажыг статистика-биле алырга, Тываның статистиказы-биле алыр болза, саң-хөө даңзызында болза 20 ажыг өг-бүле бар, 10-11 ажыг төлдүг маадыр ие деп, ол улустар болза ам 1 миллион акшага ам дүгжүр. Ында база-ла шак-ла бо корум-чурумну бижип каан. Ийе, кандыг кижи алыр деп чүвени ынчап бээр болза ам, кижи бүрүзү албайн баар, кандыг-даа байдал туруп болур. Чүгле төлептиг кижилер алыр. Төлептиг, ындыг үлегерлиг улустар алыр деп бижип каан. Ажы-төлү база үлегерлиг. Ынчаштың, ийе, бистер боттарывыс база эки дээштиң. Ачы-хавыяалыг. Ийе, ачы-хавыяалыг, хөй-ниитиниң мурнунда ачы-хавыяазы база улуг. Күрүнеде ажылдаваан-даа болза, хөй-ниитичи кижи дээштиң база кирип болур. Мындыг дыка хөй ындыг тодарадып каан ындыг дүрүмнер бар болуп тур. Тодаргайы-биле бижип каан. Ынчаштың бистиң хүндүлүг хамаатыларывыс ам ону база таптыг өөренип көөр. Ийе, эки билип алыр болза эки. Ийе, ынчаштың ам шуут кижи бүрүзү айтырып тур деп болур мен бо хүнде, чүге дизе бистиң ам хөй өг-бүлелиг республика болганывыста, ону сонуургап турар улустар бар. Ынчаш эки тайылбырлап берип турар болзувусса, ажырбас боор деп бодап тур мен. Хөй ажы-төлдүг өг-бүлелер бар, ындыг хөй ажы-төл дээрге ам дөрт, чеди-даа эвес, мырыңай тос, 10, 11 ажы-төлдүг кижилер, өг-бүлелер, аныяк өг-бүлелер бистиң Тывада база бар-ла болгай. Бар. Ынчангаштың ам бистиң ол улустарга, өг-бүлелиг ам 10, 11 ажы-төлдүг улустарга болза, бистиң социал яамы болза, ооң мурнунда сорулгалар салып турар-дыр бистиң эле. Бо хүнде ам улуг дарганың деңнелинге ол чүвелерни сайгарар апаар. Акша-көпеек дээрге бо хүнде байдал күрүне иштинде берге, база билир силер. Оларны деткимче кылдыр харын ам бажың-балгат айтырыын база көрүп тур бис, ынчалза-даа ол дыка нарын айтырыг болуп тур. Но чугаалаар дээр болза, кысказы-биле чугаалаар дээр болза, ол айтырыгны ам-даа сайгарып көрүп турар. Акша-көпеек байдалы чүгээртей бээр болза, ол улустарга ындыг дузаламчы хевирлиг, бурунгаар, оон бурунгаар черле ындыг сорулганы салып турар бис. Көрүп турар бис. Амдыызында чүгле сайгарып тур. Көдээ черде ындыг 11 ажы-төлдүг өг-бүлелер бар болза чижээлээрге, олар ам боттары ындыг бажың тудуп аарга азы ындыг көдээ ажыл-агый яамызын таварыштыр азы силерниң яамыңар демнежип турар, ынчаар деткимче акшазы берип турар ындыг айтырыг база турган ооң мурнунда, ол кандыгыл? Ам арга чок, шуут берге байдалга озал-ондакка таварышкаш азы бир ындыг берге байдалга таварышкаш, көөр-даа суг-сагы алыскан дээн улустар болза, ындыг берге бо бистиң ам бо байдалга таварышкан ындыг байдалда болза, шиитпир үндүрүп болур ийин але улустарга. Чаа бажың-балгатты дээштиң фондудан, күрүнениң, бистиң республиканың ам салып каан ындыг сорулгалары. Резервный фонду деп каан акшаны ам. Курлавыр фондузундан. Ийе, бистиң ам курлавырлыг ол акша-көпеекти черле күрүне бүрүзү салып алган турар. Ынчап кээрге чурт ам ону дээрге янзы-бүрү улустуң аарып-аржып турар, кандыг-даа байдалдарга берип турар болгаштың, эвээш боор, кижи бүрүзүнге дөмей четпес. Ынчаш дөмей-ле берге байдалдыг улустарны ам кагбас ийин. Ооң мурнунда болза кожуунда акша-көпээн үндүргештиң, ийе, тудуп берип турган. Мен ону ам чаңгыс удаа эвес, бодум база көрген мен. Ынчалза-даа бажың-балгат чок арттырбас дээш шиитпирлеп бээрин кызар боор чорду. 2005 чыл соондан ам көрүңер, 2005 чылга чедир болза республика шиитпирлеп турган-дыр бо, бажың-балгат айтырыын, чер айтырыын. А 2005 чыл соонда бо күрүнениң хоойлу өскерлип турар чүве, хоойлу-дүрүм өскерилген соонда тус черлерге боттарынга берипкен болуп турар. Ынчангаштың бо хүнде акша-көпеекти өөренип көөр ындыг байдалдарны черле ам күрүнениң политиканы көрүңер даан, черле улустуң амыдыралын экижидер дээштиң. Ам чүгле улустар манаар эвес, боттары база төлептиг боор болза эки-дир бе, киржир. Ажылчын кежээ, шимченгир болур. Шимченгир боор болза эки, база күрүне оларны көрүп турбас, деткимче айтырыын. Ол талазынче дыка улуг угланыышкыннар, сорулгаларны салып турар. Черле бо хүнде президентиниң ам кол сорулгазы ол болуп турар ийин але. Ынчангаштың шимченгир, төлептиг боор болза, база улустарның амыдырал-чуртталгазын кайы-даа талазы-биле, кайы-даа яамы талазы-биле улуг программалар бар болуп тур. Өөренип көргештиң, канчаар-даа бут кырынга тургузуп каап болур, деткип болур деп мындыг түңнелдер кээп турар ийин але. Чечен Михайловна, күш-ажыл яамызы ам база ындыг бир шиитпирлээр айтырыг болза ам, кадыы кызыгаарлыг инвалид кижилерге хамаарыштыр ындыг, кадыының байдалы-биле ындыг байдалга таварышкан кижилерге кандыг ындыг дузаламчы көргүзүп турар? Оозунда Ам чоокта чаа болза Тываның Баштыңы Владислав Ховалыг-биле болза бо кадыкшылдың байдалы кызыгаарлыг кижилер ужурашкаш болза, кадыкшылга ындыг төвүн бо Кызылга ажыдарын дилеп турар. Бо айтырыг база шимчеп тур боор аа, кандыг? Бо хүнде болза 21 муң, даңзыда болза 21 муң кадыының байдалы-биле аңгы-аңгы хевирлерде, группада ындыг берге-даа байдалда, чиик-даа байдалда ындыг ажылчын, ажылдап-даа шыдавас ындыг кадыының байдалы-биле ындыг хамаатыларывыс бар. Ол улустарга хамаарыштыр болза, ийе, ол улустуң кадыын экижидер, орта бодунуң кадыын экижидип тургустунуп аар дээн ындыг төптү. Реабилитация төвү. Ийе, ындыг ажылчын ажыл-биле чорааш кылдынган. Ол ажык бо хүнде болза айтырыг ажык, 25 биле 26 чылда күрүнениң, келир чылдың ол ам Россияның-дыр бе, бюджединче салыр деп турар ол айтырыгны. Ол айтырыг чидии-биле көдүрлүп келген, ол айтырыгны мындыг шиитпирлеп ужурашкаш кылган, даалга келген бистерге, яамыга, бистиң Владислав Товарищтайовичтиң улуг даалгазы келген, ажылдап өөренип кылгаш, ужурашкаш, Голикова-биле ужурашкаш, түңнелинде мындыг ажыл кылдынган болуп турар. 25 биле 26 чылда план ёзугаар ол төптү тударынга дээштиң акша-көпеекти көрдүнерин даалганы база берип турар. Ол айтырыг бо хүнде болза шиитпирлеттинип турар. Сайгар ам-даа ажыл чорудуп турар ол чүвени. Улуг ындыг чүве чоруп турар ийин але. Хемчээлин алыр ындыг улуг чүве чоруп турар ол айтырыг. Ынчангаштың чер чарын тудар чериниң база көрдүнүп каан, бистиң ам ол ажылды черле уламчылаар, ол дээрге ам үргүлчү ажыл-агый яамызы болза, ол ажылын улаштырып көөр, чазак-даа деңнелинде ол социал талазында улуг дарга база ону хайгаарап көрүп турар ийин але. Улуг дарганың бодунуң хайгааралында турар бо айтырыг. Ынчангаштың ол ам бистиң республика тургустуна бергеш, болдуна бээр болза, дыка эки айтырыг деп бодап тур мен. Улустар улуг хоорайларже чорбайн, маңаа ындыг улуг дузаны ап алгаштың, эки деп бодаар мен. Мында 250 олуттуг боор, койка-месталыг деп ынчаар шиитпирлеп турар. Ам чүдек улуг ажыл-дыр ол дээрге, ынчангаштың мен болза иштимде бүзүреп турар мен. Ол чүве болдуна бээр. Шиитпирлеттине бээр, ийе. Шиитпирлеттине бээр деп идегеп, бүзүреп орар мен бо хүнде ол айтырыгны, ынчангаштың. А ол айтырыг ам дыка үр үе иштинде шиитпирлеттинмейн турган, ам бо хүнде ол ындыг айтыышкын бар болуп турар. Федералдыг ол улуг бистиң күрүнениң, Россия Федерациязының улуг күрүнениң ол оралакчы дарганың ол даалгазы бар, бистиң дарга-биле ажылчын ужуражылгага чугаалажып көргеш, мындыг түңнелге келген. Ол айтырыг ам-даа шиитпирленир ийин але. Ынчангаштың идегеп, бүзүреп артып каар-дыр бис, болу бээр деп, тургустуна бээр деп. Четтирдим, Сечен Михайловна, бөгүн болза чедип келгештиң, силерниң бо Күш-ажыл яамызының кол ажылы болза социал айтырыглар дугайында делгереңгей тайылбырны бергениңер дээш, силерниң ажыл-ижиңерге чедиишкиннерни күзедивис. Четтирдим, шуптуңарга экини күзедим. Бистиң дамчыдылгавыс мооң-биле доозулду. Дараазында дамчыдылгага чедир ужурашкыже, байырлыг.